kong minuntul la, misak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Mekayuking tau, makisulud at pumagsidamu. Misak kong minuntul la, misak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Misak kong minuntul la, misak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalis ing lugud na, ning Ibpa at ning Anak na. Misak kong minuntul la, misak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Misak kong minuntul la, misak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king katlu nang Domingo ning Adbyento, at iting Domingo, makasindi ne, kaniting Domingo, makasindi ne ing rosas a kandila, mangabaldugan joy, tula, ne po? At iting Domingo, ausan taya naman pung Gaudete Sunday. Wa, malapit ne ing panyatang ning Ginu, nya pin sukat tamung tumula at magsaya. At ban kanita, maging tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ngeni king katahimikan, sisian tala at pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan. At anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, a parating tapat karing pangaku mu, at kapilan man malapit king banal a kapulungan mu, ing yatu magsaya ya, kabang panayan na king kapanaligan ing panyatang ning Talapangabus na, at manayang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Isadya mu la ring pusu mi, at ipawi mu ing lungkut a mamantala king kapanayan ampon tula mi a ipagkalub ning pamanantabe na. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru na ning propeta Isaias. Bustan mu ing disyertu, magsaya ya, at karing gabun a alang ulaga, sibut lang sampaga. Ing disyertu dalit ya at kulisak king tula. Maging anti ya karing buntuk ning Lebano king legua na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu. Akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas, daratang ya, ban ding kekong kasalang keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pilelundag la, at terak, at detang pipi, kulisak la king tula ra. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit, at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Tutuki tamu ngan pu. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. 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 Ya ing tapat kapilan pa man, potang manatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing patimawa karing bihag. Ginu, datang ka at liligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ing Ginu sala no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu ingatan no ring dayuan, at sasaupan no ring mebalu at mengulila. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran, dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu magari ya kapilan pa man. Ing Dios mu, o Zion, magari yang alang angga. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat ning apostol Santiago. Mibabata kayu, kapatad, mibabata kayu, angga king panyatang na ning Ginu. Lawan yu nung makananu yang manenayang mitmung kapibabatan ing metung a ortelanu, bayu mikabungang maulaga ing kayang gabun. Mapibabata yang manenaya king mumuna at tauling uran. Sukat kayu namang mibata, e kayu paisira lub, uling ing aldo nang panyatang ning Ginu malapit na. Kapatad, e kayu mipapamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita ning Ginu. Gawan yu lang uliran king kapibabatan king oras ning kasakitan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang atyu ya king sukulan i Juan Bautista, abalitan na ing daraptan nang Jesus. Mitubud yang mapilan karing kayang alagad, at pepuntan na la keya. Ngarang kinutang kang Jesus, "Sabian yu na mu kekami, nung ikayu itang datang a amanuan nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa?" Nganang mekibat Jesus, "Magbalik kayu kang Juan, at sabian yu keya ing kekayung dimdam at ikit. Ding bulag, manakit lang pasibayu. Ding pile, makalakad la. Ding leprosuan, kakayap la. Ding maklak, makaramdam la. Ding mete, susubli lang mie. At ing mayap a balita, mipanaral karing kalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku." Kalako ra ding alagad nang Juan, migsalita ya i Jesus karing tau tungkul kang Juan. Ngana, "Kanitang minta kayu kang Juan king disyertu, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung babayutuk na ning angen? Nanu ing liwalan yung alben? Metung yang taung makaimalan masanting? Ding taung pakimalan masanting, karing palasyu la mu mayayakit. Inya sasabian yu kanaku, nanu pin ing panenayan yung akit? Metung yang propeta? Wa, sasabian ku kekayu, ing ikit yu, maygit ya pa king metung a propeta, uling i Juan, iya ing sasabian ning kasulatan, "Oyan ing tubud ku," ngana ning Dios, "itubud keng makapauna keka, ba nang isadya ing dalanan mu." Sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto lalung marangal kesa kang Juan. Makanyan man, ing pekamababang dili karing taung pagarian na ning Dios, maygit ya karangal kesa keya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Kumusta kayu pu? Kumusta pu ing kekayung pamagsadia king panyatang ning Ginu? Lalawan da kayu pu ngeni. Mengatsura ko pu ata. Yali, joke mu pu. Lalu ko pu atang mengalagu. Ambong mengasanting. Kaniti pung Domingo, pagmasusyan taya pu ing Gaudete Sunday, ne? Ing Domingo ning Tula. Uling king entrance antiphon na pu niting Domingo, basan ke pu, ngana, "Tumula ko sanang parati king Ginu, at ngakung mumulit, tumula kayu, ing Ginu malapit neng datang." At iti pung entrance antiphon a ini, sasabian bayu ing misa, ibat ya pu king sulat nang San Pablo para karing tau Filipos, ne? Sabian na Pablo, malapit neng malapit ing pamagbalik ning Ginu. Balu ku pu sinabi ku na kekayu, nyang i Pablo, meyaus ya ban maging talapanaral ning mayap a balita karing pagano. Penandaman na at balu na malapit na ing panyatang ning Ginu. Nya pin makanyan pu ing sasabian na karing tau Filipos, "Tumula kayu," ngana. "Magsaya kayu, uling e ya paratang ing Ginu, nune malapit ne." E ya paratang, nune malapit ne. Nya pin, magsaya tamu, tumula tamu. Ing tula pu, maragul yang sangkap ning bie tamu. Nung ala kang tula king bie, tulala ka. Nung ala kang tula king bie, pane na kang mas lamalu pa. Tulala ka, e mu balu nung nanu ing gawan mu. Uling ing tula, yan ing manatiling regalu ning Dios king balang metung kekatamu. Makananu pu ita, manatili yang regalu ning Apung Ginu? Bakit? Uling, neng kai atin kang pagdalanan, atin kang problema, likwan na ka ning one and only mu. Balamu ika ing one and only na, atin ya palang kadua, atin ya palang katlu. Atin kapagsubukan king bie. Neng kai, balamu e na ka misadsad, pero atin yang manatiling regalu ing Apung Ginu king balang metung kekatamu. Ya pin ita ing tula. Na bista man balu mu, daralan kang kasakitan, ing manatiling pagkalub ning Apung Ginu kekatamu, ya pin ing kayang pamanantabe, ing kayang pakalulu, ing kayang lugud. O ita ing manatiling tula a pagkalub ning Ginu, anting regalu king balang metung kekatamu. At gigisingan na katamu niting Domingo ngeni, sukat sanang e matatda ing tulang ita. Kalupa ing dimdam tamu king mumunang pamamasa, ibat king libru ning propeta Isaias, ing kanung malanging disyerto, ating tumubung tanaman karin, mamulaklak la at mamunga la. Sasabian ning propeta Isaias, balu mung balu, potang ing Ginu atyu ne. Ding pile makalakad la, ding bulag manakit la, at ding sakitan mipapaldan la. Makanyan a makanyan ing dimdam tamu king mebasang ebanghelyo, patutuanan na ning Ginung Jesucristo iting propesiya na ning propeta Isaias. Yaku pin ing pigkalub na ning Ginu para kekayu. Balamu mo, buri nang dinan Consolation 1 ing pangakulung na. Buri na atin yang pagagutan tula, bista man binihag de, bista man kilung de. Uling balu na potang mekulung ya, balu na nanung malyari kayari na nita. Nya pin, bisa yang mugut consolation ibat karening alagad nang tinubud na king Ginu. Ban kanita, bista man atin yang pagdalanan i Juan Bautista, apatutuanan na, atyu ne pin ing malambat dang panenayan, ing ipanaral na karing tau, ing sasadya na dalan, atyu ne at tutu mabie ya. Uling ding siniwalat na ning propeta Isaias, magaganap la at maging tutu la. Ing manatiling regalung pagkalub ning Apung Ginu kekatamu, ing tula. Uling, pane yang makayantabe, pane yang mabie, at balu tamu, kayabe taya king kekatang pamaglakbe keti king yatu. Among, ngening sasabian mung kailangan tamung tumula, ngening paratang ya ing Ginu at malapit na ing panyatang na, nanung gawan ku, ngening balu kung e ku pa mekapag-move on king pangamate na ning kaluguran ku king bie? Nanung gawan ku, Among, ngening anang karakal dening taung megloku kanaku, pigtiwalan ku la, paratang pa mu ing Pasku, balamu ala na kung ganang magtiwala king kalupa kung tau. Among, nanung gawan ku, kalambat keng panayan, i tatang ku, i ima ku muli. Kalambat ku nang e mikit, pilan nang Pasku ing linabas. Manaya ku pa murin king panuli na, anggang ngeni e ke pa ikit. Nanung gawan ku pu, ngening itang 500 pesos a pang Noche Buena na kanu ning DTI, ni 400 pesos ala ku. Dimdam taya pu ing sinabi na Santiago, kapibabatan. Kapibabatan. Uling makanyan ing meging alimbawa nang Kristo kekatamu. Mibata ya, ban kanita, minawa tamu. Mibata ya, ban kanita, miligtas tamu. Mibata ya, ban kanita, itamu, o yan, tanggapan taya king Eukaristia. Mibata ya, ban kanita, maging mayap ing kekatang kabilian. Angga kayang kapilan ing kapibabatan? Anggang kapilan ta mibata? E ku pu balu. Pero balu tamu, malapit na ing pamagbalik na ning Dios. Nya pin, patience with joyful anticipation for the coming of Christ is what we need. Patience with a joyful anticipation for the coming of Christ. Iting tula sana, mayakit ya karing lupa tamu. Mayayakit ne pu king makapadurut kekatamu, ale? Ana nang kasala, mialiwa la ring Christmas lights, mialiwa la ding dekorasyun. At mas masanting sana iting tula at masayang pamanenaya, mayakit ya king balang metung kekatamu. Uling ing metung a taung matula, siguradu, lulto ing tune nang sentingan ampo pang leguan. Ustu ku pu? Ustu ku pu? Atin na ko pu makibat. Ing tutung leguan ampong sentingan ning tau, lulto yang lalu potang biasa yang titiman, potang biasa yang mag-radiate kaya ing tula manibatan king pilubluban. Agkatan na katamu niting Domingo, kilub na niting paruminggung daratang, o sana iting tula, yampang tamu naman king kalupang tau. Iting tulang manatili a regalu ning Dios king balang metung kekatamu. Amen. Ipasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu, ban makirake ya king bie tamu ngening kasalukuyan, at pabandian na katamu king kayang pangatsu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing anggang tigang nang gabun ning lugud king kekaming yatu, pataban me ing disyertu, ume ka at papamulaklakan mu ing lugud at tula, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang pamikilibayan amanung tinggian mi, bubuklat mu balugbug ding maklak at kakalagan ding dila ring pipi. Ume ka at pagdala mu king pamikaluguran at pamisanmetung, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang sukulan at telakad mi. Titimawa mu ring bihag. Ume ka at dinan mu keng kalayan, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang gerang pigmulan mi. Papawi mu ing sakit at takut. Ume ka at papanyampagan mu ing kapayapan, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang danup a e mi apakibatan. Dininan mung tinape ring danupan. Ume ka at bustan mung idake mi ing atyu kekami, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing dimut dang kasalpantayanan ding pusu mi. Bubuklat mu mata ring bulag. Ume ka at dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, Ume ka at pasiknangan mu kami ampon ibayu. Metung ka kekami at anak ning Dios, ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Datang ka kabiasnan na ning banua, ing uli mu sablang masalese, ing kabiasnan mu keturuanan, ing kayang dalan parating tukian. Tumulak, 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 Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, datang, sinang David, pastul ning banua kekang ibuklat, saupan mu ke king barung Filistia, at sapatan na la ning kasiran. Tumulak, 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 Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang ka, datangan king aldo, kaliatang butuyang daralan, dalumdum ning bengi sa pula, at lilung ning kamatayan at lan. Tumulak, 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 Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang ka pagtulakan ning bansa, sablang maupis at mebubansa, pamisaksakan kekang wakasan, kapayapan kekang panimunan. Tumulak, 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 Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu sanang tanggapan iting yayampang mi keka king ganap a katapatan, at iting midadala kekami karing banal a misteryo mu, ipasari na naman sanang lubus para kekami ing dapat ning pamangabus mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami. Potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang. Banal, banal, banal ya ing Ginu, at Dios yang mayupaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinwang ne karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo tinang ya, Ikit ya, i Kristo dintang ya, madatang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu deti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, Ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing kaligayan, mangga man king alang angga. O Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni king masayang paralan, yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing babie tula, mapalad la reng mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Malapit ya kaniting panaun ning kayang panyatang, bunduk patagan la, gulgul tambakan la, sarili sadya ban kaya tanggap la. Daratang yang mengabus, anak ning Dios ibubus, ing tau mekisaup pane ikabus, ing sablang dewakan, pati kasalanan, hanapin la rinan, inunang kasiran. Migising ka, o tau, Ginu malapit ya, kaniting panaun ning kayang panyatang, sulu mu sadya la, balablaban mu la, kekang panenayan, ngeni atyu na ya. Sadyang pangatau, ngeni ilukas ya, magbayu na kasi, ban kang Kristo mina, makamulan pusu, balang dang daralan, balang daralan na, kekang kaligtasan. Ginu daratang ya king e tamu piyadian, parating pagsadian ing kayang panyatang, ambangan atin numan at kapanintunan, e tala pabustan ban Ginu kalinguan, datang ya ban ganap na kekatang kaligtasan, inya at magsadya ka bininyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad lang manaya king kayang panyatang. Datang ka, Ginung Jesus, datang ka at palabas, ing sablang sigalun, balen mu ikabus, ing sablang kakaluluan at kayalipustan, datang ka tipuiran ing katuliran, ing pusu ming balik. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamakinabang a tinggap mi, saupan na kaming miwaksi king kayungyungan king marok, at isadya na kaming lubus king daratang ming pamagmasusi king Paskung pangabait ning Ginu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tula at saya. Yan pu ing pagkalub ning Ginu kekatamu. At sana e tamu pu kakalingwan, we are children of joy. Anak na kata ning tula. Uling anak na katamu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a lubus mayupaya ampon mapamakalulu, pabanalan na kayu king maslag nang panyatang ning Anak nang Bugtung, at katmuan na kayu king bendisyun na, ngening paniwalan yu ing minuna nang panyatang, at panenayan yung mipnung kapanaligan at tula, ing pasibayu nang panyatang ngeni't manggaman kapilan. Amen. King pamaglakbe yu king bie keti king yatu, pagkalaman na kayu sanang matibe kasalpantayanan, pamitutula king kapanaligan, at pamibiebie mipnung lugud manggaman kapilan. Amen. Itamung magmasusing mipnung tula king panyatang ning Mengabus tamu, nyang mikatawan yang tau. Pagkalaman na katamu sana king ablas ning bie alang angga, potang datang yang pasibayu, kambe ning sablang kamalan na, king kawakasan ning panaun, angga king alang angga. Amen. At ikayu ngan, bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu.